no mugaka gacha kora mugaka gacha kwenugu tugakora baka emechanga etatu toreta omogaka tokoreki tomoeni bakamenya goteba ng'a tokoreta omobere ng'una mokoreta omobere oyio mokonyotindeka naende tokonyotindukora kire tugete mali tugatebuga nasa arostu fridge chia kisasa chia rogorari akabe kuchichi nyumba chia mate mibire saregete onga yare general level 6 mata no abekire bana akabe kuchi muchari chinkoro chia mate baleta te mugambe na baikana ste kunanyi kana stega bakaleta chisota bakasarondi ali bakagendera kunyi tuli nyumba tukuchikosoka mugambe aganseri agantebi mukaimoka mangana tali ngao mukoso nyumba gambo manyako karati umanyako tebugwetikere bana achire kuganya kurweri inanyora bumaye nganda mugambe agonseri agonte bigendo tegerere ugamba tugacha kebina tugamanya gutacha kotin tugacha kotin tuiga kotin tuasku umotu tuga kotin tuasku umotu bana musko yu chikaza ni chiana oyo muraro mwarimu BTS mwari kwa secondary no yo felix tawana bwete ore na bwete caution ye no mwarimu we primary ne master na atinete natiki kwende kisiga nabwe bari sisters chisista kabisa no ngo chabarororo bawe ko banya gusukichitariki bawe kororo kiasuke gumutu ago tebanga ngaiga nkwabo ngana sokore ya yo muriore to mwanda na sokore ya eta muruche karari ko muriore mwanda agimonkonye Lucio mugakoria ne matega no nyabeira mauga maletare ndawa nyigusiko wego none toro nanya kora nabongo ikaransaga nabongo so nyumba ne ikaransaga bakabwa ngere kerogo igo nabongo ikaransa tumpute ando chuko kumina bamtorende mechando kie mugakonda menyeta machari emyaka itatemigina senge njonga ngori otabwata abamwabo akomenya mochari ngori otabwate family yayo gose otabwata abamwabo nande kale na abamwabo nande abamwabo abwe family nande nere mutangite ebina bya marimo byabere bigokina sana asorogo ngoro rwetu rwa Gusii buna bone family nere yemo erensemo ya Nyataro asomo chiyo kyogoro batoligiri sana baturangeri buchaga iga nkasobo kyagira ngo muchando babwate no yubo bolimo basireti tato mwaba se myaka 3 bona iga yagira lakini baranyara kumutindeka kyagira nga ekinankere bado kire ase koti geko moba gosege ko bakani koria to moberega iga bache konyutimukiga iga kyagira nga twatagire go chaga iga twigwe story yabonere ngoyo ko bakani ngamba base gutindeka tato mwabo asaba kinire nenda asaba korokanga nsobo ase myaka yonsi tetiko kwana mange tetento sega iga no rochega iga no nkasobo family no erega iga ikaranste batoganyete batete toeresenga nkikegendrete iga nkibatratinde ko mugaka abeire mwachari ase myaka yonsi mbwati mbako moelyo ni nka TV na Maritani Bridget Kerubo. Mwanchu Maria una nako manya twekirega iga asenka yabo anoto karastega no mungina tata story aso wagalenga ngakia renge makomogaka kobera inkendu for 3 good years tete kwere komanyanga ki emugano yo obochagete ingoyo kubakani ngamba base gutinde ko mugaka gaiga ase bamenyire naende bakoroka enka yabo ase myaka yonsi mungina karibu sana Samarita nanyo koro Samarita ngoro gratis nyangara nyangoto okay pole sana Gladys yega na enka yane pole sana twabatarire ngakini ere twachete tukanyoranga toiyo lakini naende bona igabona twanyoranga nisko gaiga ore mumurona tuligeti
toranga nere buya tochega iga by the twakorire megano buneye emenge abantu abange gusiga iga koranga shide ya marimo yabere ase family chinyingi konyora omonto osigire lakini no ari tari konyara gutindeko akobere nkendo emyaka emenge ebina bire bado koti naende gaiga ng'ange na ofisi yetu by the way moli yaja na town komanya naende inakende nende nkero buneke akikiagera nga twachaga iga otorese ng'anga kiari ngera kintu rachiwekaga abu ase kina bagototebi ng'aki wachitega iga bugima bwao na kwagendere gocha mpaka muna mwamenyire no mugaka mpaka muno mugaka gocha gusira jena chitega ina nkuru etieta nyane nkuru karate sinyangara nyangoto nirinda kuru ko balance era na chitega iga no na nyomereto nkasa inonare nkasa itonge umbu kera na chitega iga anyarete ne nyomba yo banyansi yali ngali yoka nyombe yo monta kanyisamba butukonto amayo yo nisambete kuruga ago abamate bakararambuya bagacanga emete bakangagachira enyomba eyo aberire iga kuruna agachete rumwaka 84 ukabona iga nomenyete menyete n'obulimo n'obwane no tomenyete nechikonda togokora tware gokora n'omugaka twasomia abana abana bandi nechisukuru bari kuno ne sukuru ari form 1 no ndi naroro form 4 twamenyire rende gocha abana bari ngwate bata abana batano babiri abasike batatu abamurabana okay bana kuruga abo nabatomenyete buya tokonya gokora chikondo cheto n'omugaka kararenge moya gocha twanya gosomia abana egaika mwaka egaika 2020 mugaka akaba okorwara kandi gitari agasira chenero arwari tasegeka getambe kanyora arwarire lakini rende yone karajete kurwara arwari tasegukya yamanyoka na gusira bana kuruga abo kurwa burende karo mugaka asira tukagendera gukora omirobererio uno mugaka akora kyagocha kwenyu ekara uno mugaka gocha kwenyu kara mugaka gocha kwenyu tugakora bakeme change etatu tore to mugaka tokora tomoeni bakamenya goteba ng'a tokore to mubere uno mokore to mubere imo konyotindeka ande to konyotindukura abambara bagotebi abo bara abana bane bakoro bane rende bare bakuru kupelista monyaruke iye kuru kupelista onjali igano so ano kuruga abo agatanga tokore to mubere uno mokonyoreta uno mokonyotindeka to konyotindukura na muswati mwabo mugako gosinga kiare ngakimurene bifelista pelista bana ari umwana umumuru mwabo maremu mwakoni au korkanti igano sobo ano kuruga abo bachire bakaganda baganswera bamenyekanirie bina kuru 2020 bamenyekanirie bina tokoganda twachiku twaganda twachiku bakakorera bana ntoro chasikero chikochi bana twasinyurure na kitogo kara kene na iranye inambi yamana motokonyi okay ndoche ngaiki nankere kiabekiro lakini nyuma yo mugako gusira yani before mugako wasire mwabwate mina nende na family yae sembi ya mwamenyete mina na tiyali ngorora sengenjo twamenyete buya mina na tiyali ngorora kero mugaka asirete mina na tiyali ngorora ana kerasira nariyo kombreni yachetenga tari gutinde kuga igo buri mobo no bwabo nkige kogera bagotoko bateberinga tamutinde kaga yani mumutinde kaga igakiagera nga no mwamenyire gai no bate batengo buri mobo no bwabo barabuna ndimba bwato buri mobo mbabwato kwabo lakini ndibagukana na igo buri mobo no bwabo ngaga no tatu mwaba batigirete musubati yere nabwate isanale moyo isa bari bayamba ijo mbayo nere bwekuri gusabamura bamwe abana mbarora abandi basirira n'abandi mbaro igori okabona kabakani ngamo basikomoleta gai lakini onyo mugako watarasira barabunga kibaringe na barabu yani mbiya bari ku relate mbiya baringe no bagachire bamurangeria yango bante byanti no bari como beka rende buya nendo nakwara na kya abana abaito ekera asire nali bachire kolete complain nga tabasakobera gai okay na aba bamura bamwe abo mugako barabunga kibagoteba
Bamire bamwabo magakona embaye yororo oyo motigarete nere biokosirete ande mwaye nere iga nere biokotigarete kenga bono basirire bonsi naye nekero asirete nere abekirete ekosani. Igo bono onde taiyo kogamba ekina eki ase efamily. Ase efamily bono ninche ndorora nkogamba. Bono aye omonyene buna ore iga ase kwamenyire iga emiaka yonsi. No mwamire iga no mogakona abana bao bonsi no banyorete iga bonsi. No banyorete aye. Na kirende oyo musubati yagocha goteba ng'a oboremo bombori bwaino ase no mokorema mpaka iga. Ose morabori ng'a ninki gekogera goteba ng'a oboremo bombori bwaino. Bana iga ekero nachete nabo bari korema gatiga iga. Nabo bari korema koruga mpaka matari bonsi. Nare gochi kobori bateba ino karategerera. Nigo turioka. Onye okera mokwenda koti ng'aki akobatebia reason nere ria gotebera ng'a oboremo obo no obwabo. Bana koti enamba nere babegete igoro bagoteba enamba ine yabo. Naino obwate title deed ya oboremo? Ng'o obwate? Ng'o obwate title deed ya oboremo? Omonto obwatemo omurumi tobwate. Omurumi ino? Lakini title deed ne yago ase erieta riro ne eria omogaka. Erieta riroro ntobwati oboremo bonde bwensi ntobwati nonya erieta ndie rikorokia ng'a oboremo obo nobwaito lakini rende nimanyete ng'a oboremo obo nobwane na omogaka atete naga nobwaito. Efamily yaye no emenyete iga iga? No tomenyete. Morakegamba nonya na ekina eke morakegamba buna abanto ba efamily gose nonya abachief ba iga abagambi moragamba ekina eke motarenda ase koti? Ase eng'encho ekero omusubati oyo aretete amarobe totegerereti tachieti gotegerera mogambi akore ki akekwanere ekero abagambi mbare bachete ekero rituko eri rende ekero riegete eri nagotebia ekero omorobe riria mbachete omogambi mbachete nabaiseke abwo bakaisika iga iga. Ekero bacha bakaisika iga iga kende nkeiyorora batotebeti kende gionsi pi baretete omogambi nabo aikaransete buna nyikaransete iga bakareta chisoda bagasarondi aria bakagenderera konywa tore nyomba togochi gosoka omogambi aganseria agantebia imoka mang'ana taringa ao mokosoe nyomba ogamba omanye gokora ki omanye gotebia gwetikere. Banachire koganya korwa erio tinanyora bomaene ng'ande bo omogambi agonsera agontebia genda otegerere ogamba. Nigo mpaka bono iga mogambi tanyarete kogamba ekina eke? Ntari konyara kogamba ekina bono bakwikara bono iga tarakegamba. Abamura bamwabo omogaka obo barabwo mbaiyo bonsi? Mbaya mbaiyo bonsi bono baerire. Nabwate basubati bamwabo? Musubati omwabo na oyomo orenge nere achete agakwa. Igo bono in short ase efamily engima onde taiyo otigaire okogamba ekina eke? Onde taiyo otigaire okogamba ekina eke. Lakini nonye ekero omogaka ogo arenge moyo mbateretwe amaremo aya bamura bonsi? Mbateretwe. Inwe ng'ai mwateretwe? Noga. Noga? Igo etitle deed egosoma erieta ria omogaka ogo? Rieta ki egosoma? Terigosoma rieta rinde rionsi. Moche omorigere oroche togenderete iga iga estory eye tokonya konyebwati ng'ora buna goteba omenyire iga iga ere na abana baye emiaka yonsi pi lakini ase bono iga omosubati nare omwana bwe efamily eye okomotebia ng'a tabasa gotindeka omogaka oye iga iga kiagera ng'a oboremo obombori bwabo gotama komoboria etitle deed erieta rikire iga aria goteba ng'a etitle deed tebwati rieta rionde bwensi lakini ase obomaene bwaye namaete ng'a obo na oboremo obwabo tokonya kobwatia estory eye tomanye ng'ai obwene bore na barabwo buna efamily egento bagosaba nkeri ng'a banyore obosibore bogotindeka tata omwabo iga iga bakoria emeroberi eye amatanga na barabwo batigare iga iga kiagera ng'a iga iga nabo bamanyete ng'a ninka sobo naende bamanyete ng'a obo na oboremo bwabo. Omong'ina bono iga buna mogendete iga mwanya kogenda kina gose mokonya ekero mokoenda koti nkomerana moria na omosubati oyo obairete ororo? No ngocha bare ororo bagoika banya gosukia chitariki bagoika ororo kiasukigwa motu. Ere bono ng'aki akobaeresa boronge ng'a nki akanirete ng'a omogaka tabasa koreta iga iga? Agoteba ng'a iga nkwabo ng'a na nsokoro yaye omoriorete omwando na sokoro yaye tamoroche ekero are komoriora omwando. Omosubati oyo na emiaka ere enga ere? Omosubati oyo kobakanywa Felista na emiaka ere enga are ere? Ndamanyara emiaka are lakini nomonto omonene? Nomonto omonene naende na omwarimu are na omwogisa bwa abarimu. Igo na omonto omonene bono igo osogete ore bwoye? Nabo tokonya kogenda igo twatebiwa naende chitariki chiachire motu
chachira omutienyondi naende twagenda twateba chitariki chachira omutienyondi bana bo tokonya kogenda igo twanya gwaki gobita igo na abanto banka seino ng'aki bagoteba no naro ogosupport seino mbarororo barabwo ng'aki bagokwana igoro ya amang'ana orobwo bagoteba ng'a iga no iga no omogaka wabwenete gotindeka na abanto baga iga onde naro ogosupport abanto ba efamily eyo omogaka ogo mbaro mbarabi aba mbarabi aba ogosupport aba na abana bao apart from abana bao abanto ba efamily omogaka ogo mbaro ase chianko chiaye mbarororo barabwo ng'aki bagoteba ng'a bagoteba ng'a iga no abana togotindeka mocho moligere koigure muno mong'ina akoeresa torachi gokora omogano ngochande iga na bamura bae nabaro batoerese nabo omong'ina agotoeresa ng'a eramaete ng'a title deed eye neyaye obore mono bwae iga no bateretu lakini omosubati naro kobakani ng'amba abase koreta omobere iga for 3 good years omobere obeire mochari mpaka bono iga bakonya kogenda court daily chidate chianya gosiku chi hearing kera rituko bagotebe next time tiga toche rituko bune lakini ase bono iga mbabwati onde bwensi orabakonye gokora ekineke barete omogaka iga bache komotimoki nankwane no momuro yo torigeti twachaga iga nera twerese ng'a naragia bwate gose ekineke ng'aki kegenderete mpaka bono iga mong'ina bono iga buno iga ndoche ng'a tobwati onde go support mono no goteba bade kina nkotikere nendo onye no bwate omonto oragokonye ng'aki orataka okonye ondo torigerete na bararigeire story eye akunero ng'aki omonto aragokonye kogani kwa onkoroki ogo bano kogani kwane nataka agimonkonye busia omogaka oria one matega ari nonya abeire amauga maretere ndawa nyigusiko igo onde bwansi obwate okogania okuya twaberire iga emiaka 3 emegima ntori gocha nonya mogondo nabo totegererete ng'una nche nabo nkoboka naikaransa buna nyikaransete iga na abana nabo bare kuna bare iga mbabwati onde bwansi oyo obwati okogania okuya nabagotokonya kende ase akonyara kogani kwa onkori ng'a orete omogaka gocha ndete omogaka mombwate ndete omogaka rende tomoe nisiko iga okay nabona iga buna mogutete nkaga iga ebinto mbire bigocha biabarimera naki momonyete obogima bwaino iga naki mokonyora endagera ebinto buna ebio ndagera aro ndagera nabo onde bwensi ogotororera amabera nabagotwara nonya akandagera nonya omotori oyo obwate ogwancha okuya nabagotwara ngabona iga moiseke omonto narorora na abana bamonto nabo bakoranga ekero babwate mana nabo bagonkonya rende na mwamotonde nsemo nabo bakorora amabera batwara onde bono iga mogotegemea abasamari onde bwensi oranyore kende akoba naki mokoriga iga nka school fees ya omwana ng'aki okonyora ase emiaka 3 yonsi school fees nere nabere bwate omochando igo nachete nkasaba riba ba esukuru barimo nabaya bare bagategerera bakaigwa rende omochando oywo noro rende bakaigwa sa rende amang'ana buna aywo nga at least banakuelewa omwana onya kogenda esukuru kero okonyora nari ogocha kwabaire ekero nkonyora nari ngocha nabairera ase eng'encho rende bono borobwo egento ekio kiabagosete bagakumisana bakaondoka bagateba mwana are ntogotiga abere isiko ase eng'encho tiko omwana ere anya gocha esukuru pole sana omong'ina buna bono iga aye nimaete bono buna ore omong'ina oye ebirengeri mbire ogocha gwatwara na omogaka atanya gotindeku for 3 years ine emiaka eminge sana ayo omonyene ng'aki ogenderete buna omonyabanto aye omonyene buna omong'ina oye nene ng'aki ogocha kwarengereria inche nabo nkorengereria ase eng'encho nonya toro nonya korara nabo nkoikaransa iga nabo ngosoa nyomba naikaransa iga bokabwa nkere ekero goigoro nabo nkoikaransa tumbutete ase eng'encho tokonyara korara bono ogochi korengana omogaka onde buna abachire naende ochi gokumina bamonto rende emechando kieye omogaka onde amenyete mochari emiaka 3 emegima ase eng'encho ng'a ng'ori otabwate abamwabo akomenya mochari ng'ori otabwate family yaye gose otabwate abamwabo naende kare na abamwabo naende abamwabo abwo efamily naende nere emotangete nere emobekerete ekosa pole sana nakong'u naende nimaete ng'a tokomenya buya komanyete ng'a omogaka ogo bado mochari are lakini tiga togosabera nyasaye ende gokomenta chinguru kabisa naendera koremereria amang'ana aya nkoera are buya kwanya korigia abagambi baga iga gose nonye MCA abagambi tu ba area koeresa chide chimobwate ndora baikera lakini omogambi bwa ekenyoro ere namanyete
Ng'ambi bwekenyoro na maite. No bwate esimu. Mundu bwensi urarigereria story yaku nu uratake ko bakonya nchirende yonse no chino ne ndagera yo kango chere yabasinyankaga iko Ndagera rani bwate muchando. Nsengencho bano roche tutatara kuchande tutasuka kuchande. Muna boni ganyi mukengende koti. Igana linasuka korwa. Ekirenda matuka mange na bonko bokaiga naikana saga iga. Andi bwangirira nandi naswa nyumba. Nuko barwanira koti mubate loya. Nuko barwanira. Iki neke uko bagambira gali koti. Mubate wakili. Wakili naro ko mwaka na muri. Mwakili na mwarese to muchandone. Mutoirende ntubwate besabuja. Ntubwate besabuja rende to turaganire ndukwanya kutusaba kere tuwachire tuwanya kutusaba rende rakaere unende agateba rende na bonkora abakwanira busi. Ngabona iga na understanding amubwati kende yako ba represent bose muri ko mwakana. Undo raligereria story ni mete story sieto tokobeka twata abantu abange sana bakuligereria story eje. Anyachi wakili nchiro. Ondara arayerumu ne wakili otete kubagambira. Soko barwanira. Mwanche bose muri comfortable ne wakili yenyu. Na boto koita. Amo wanja. Na boto wanja. Atokon. Mwiri onde mwese tanya guchaga iga nonye ko batarira ababuri na kimogendrete aba bamwabo mugako mbayo abaire babatigete ni numwe kamuri. Okay, mongina pole sana tiakwane no mumuro era twerese ngakimwagendere nonye kotini ntigato tebichi processing akichire ene ngakimogendete kuru mugako asira na ende bakabone iga nonye barabomete buna bari iga ni mete ngambari buya yamba kumete bayishane tesengencho tato mwabari mocha bakabone iga abare no gukum. Asante sana. Mwacho mali tetura ni gocha no mumura wo munginoyo era twerese nga processing akigendrete gosenga kibagendrete nkaga iga uchenga tato mwabo beire mochari for 3 good years mangana makongu sana tikatoche gocha ache gocha gaiga atwerese nga kibagendrete to base gochiandali mwacho mali tetura ndi gocha gaiga no mumurabo muchioyo tete era to story yabo ngakire na inde processing akigendrete karibu sana. Asante. Poleni. Karibu. Salimu gwetera nonye mwabire ngakientambe ni mete bado mubwata matanga. Asa mali tanga kyokoroka. Samara dangor kuchas marocha nyangoto. Njo muromo no mucho. Ana first born. Je first kuna sawa mura. Kina wa skembero goro batatu. Okay. Abo batanga ni chin sawa ba. Nima tenga mungino toeresire lakini mpaka gwikira bono iga timanyiti nabago to brief history muna mwakinire gocha nkaga iga usa no mukinire tega. Muna mwakinire gocha mpaka bono iga muna tatu minachi tegusira. Abo to akinire gocha muna akaro mungine tega. To abate nyombo yansi. Ntangani ya lengen sa story lakini toga samberum tora bana sita tuenga ya bon rast bana ya tareburu abo miaka renga mwabata kwanza hai jena bate miaka angi komiga ibon kare sana kendo tuotu na nyomba ya sambetu lakini anko yana mare musirete bana tata sirete mare mo kamne kumubwati anko yana akagaja bade nyombe se nyomba yoto ya sambetu gurego igo brand ya nyomba ya lingeniga nisa nyombe ya lenge brand to samberu to nganyu gukorwa lakini anko yo gateba gano nka anda kagacha community gacha gatogachire nyombe se yoto ya lenge sema sabu bwana tukarwa tukandra kamenya na tuwakinire bakatwikirega myaka yonse bwana chikazi ni chana njanya kobeka kina kende yonse mikego tena bankwa batamenyata senga kientambe twamenyira nabo twakinire nyombe nera yatukiniri ya family yonspe na twakinire gocha nabo tobwata mole mbere chikazi ni chito ntomati osemba bwato konfiende ya ngeme tamait kende bwana twakinire bakabuna tata chito sira 2020 mutenyo nane ali musasirete tokora arrangement tokaenda kokora te president tokora matanga ya mugakainigo akego tokonyora tugachikore mecho nsamate tukanyora mugambe gutuma abantu babagatena kurate ni echeyu mangana nara umake mugambe akora gutusunguza 1 month full agote 20 kinobis na baske bali baikali baetama igaro na bagweta ndutochi gukwa na twasku motu bako mugambe agotiro mutinyu mugima pira kumanya kende gato teneneti togura na gocha abantu ya community yatubone kimwakora tobate
next week tochokora na kimwakora next week tochokora one gaikera ekero mugambia sinyo tunare kiniki agatena tusukumana mutu tukarengerera abagaka twenge na baro bucyango cyane no harenge tukarengerera tugateba kuna aje gento ngete ntimo biroito mugambi gento nkiabo atatu ntimo bire tugatukara matanga no mutokara ki tuani muntu tuani tata tugacha tugakora emechango etatu tugakora emechango continuous tugakora tugateba tukwenda tukoria next ekara tugakora umuchango toye pario bamiti tukara denchimete tuchigosokyo mubire mambi toyiga kotini iga ona arenge na tuya kotini tukanyara maskara go sabi ya samas kotini kera sabi gora toko bolu na ingoyo beke caution yo mugaka no mwako minota ngiru tugatebu no monto mucheli agate monto bekire sayo entre maskara ya kotini boni gachira demonstration ogoro gocha muraga nyake yani konya mwebangire mwagori kere bangire kero ntochiko ba baka sanduku kero yantura gorero twenko enda arrangement tuteko kora arrangement tona kitwa kana ne bir mambi atochiko sanduku na wasoki mubere tokanyore samaske go sabi akego togatebu ganyako monto yo atumira demonstration ogoro gocha ngora ki marra monto kiyo beke caution ya tatomini toko ganyakeo akegoria gacha gaturangeri toi toko ikocho to yantari monto to manyete no monto gosaba maskara kotin samas oyo kotini orenge tokarwa rorene to kaligero to ganyaro monto bete caution yo muga ko tangire ne kazi ni ana bono mumura kwenyombara nde ngao oko tangana tatongo ngo chimwabo oro bakete to wanjira ntokate sawa ikine nteke ntunto bwate ya ochikweni mubiro otali minto tochikweni mwabande matali bate to ochikweni tugatandwe nkweni mubiro oro ereka bekire kine nteke tugakore kina bana tukanda kotini engetara 29 mote nyonane tukanda kotini kana kotini ritochiko win kumba abaiska bona chikazi ni chande cyango cyane ngo mbategera tabakatuma musko boyo magana sese tende twenkukwanira mnikine chikwana nera yaitubne batwerasa kumba base tyo mumroria abeke caution mutangani bakayune kine kerete na tobugete kyara ntuntu abwatende yonske atara kwa badochikwane mubere akego bakarona litukerie tugatebu tochi mambi togore kina kotini togasiku mambi togochikocha mambi togana na togosabi utukirto rokotini togasabi maskarona yaba iskaba abana babete caution bakasai bona bakoro ku Felisto njali echikaze ni cyane bakabeke caution yo togachake bina togamaye gotacha kotini togaje kotini toyiga kotini twasiku moto toga kotini twasiku moto bana musko yu chikaze ni cyane oyo munaro mwarimu BTS mwari kwa secondary no yo Felisto abana bwete ore nare bwete caution ye no mwarimu we primary ne master na natinete natiki kwende kisiga nabwe bari sisters sister kabisa abana bako dai mumurumu abana aroere lakini oirinka lakini era tari seyende kyara mbaboto rumubunga apart from mubombo mbabagire bor mumweno gali bor mwe party nga mbairo bor mons ebo family neji namba chiyo sokoro chionse cyango chinge 7 chaga dini 1704 to 1709 chibwata ini wakini wone namba yemu kama igayo stomenya tega to mirenga kientambe ekata 2989 paka to abol tuko tini bone nambe na kireta bauti ni namba chi cyango cyane chonse kere yankentanga nanda basekana watangana dini nambe ntane ata 1704 yankendeka wati na 1705 yankendeka wati na 1706 yankendeka wati na 1707 yankendeka wati na 1708 yankendeka wati na 1709 wondo ka world rendo na boenge bwe family nakibota abati 1710 bo match rendo bo series ne akarte section ko tore nambe chigasoka chons eyereta bautipi paka na ikire ko tin toiga ko tin to atebu mocho nga kigete toiga ko tin to atebu mocho nga kigete kuru musasirete 2020 mutinyo nane woni lia mali mukabere osutu bonsa bore mo ba 1704 boko nu boko dayo bore mo bwaro bora woni ukabere boko saini ubanda bawon barusiba sabanda bakero mo adu na bakon abayisa kabana na bakon bore bawon lia mali mo ukabere boko butoru chipiso bore mo bone sana na bura around you much to chereka wono ba butoru chipis kabere bakabutoru ro musabna ritu chakarte bina bakabutoru bakawan 1.5 m baka dairi kina bage dairi paka yikire bona nande bakaja nande usichiwe chaket nande bakabutora nando bonde nande bona ratoko kali bakasai ntuara nto bwati kende nkaga nto bwati kende njo muromane na karto form for 2018 isko na tinda na nko siende abenda oyo kombwati
nero pipi account no yokombwa yokomubwati yoka ya tukorunse nera form fare mbona akora matem eskurwa na rast bonito form tuacheta boni gobono TV twabasabira abakonya nturabo tusumbuga teiga abatore merreti unanje bone nachito gukora ntobuga dina nsaiga gai abaske barabunga ibare abaske ne jinso bale bono mate mu dago chokotobera siga bo yesalike ara seri wate bwana murakora nebinto na abashitarire matanga ari mapem lakini ekanyara bono ambata keri mto akora chinso ekabidi bera ne chinso lakini o communicate to na bara tuna botoriga twasabira abakonya oyo oranje go nenkorenda buna bagotokonya of course ya intune chirandi tunabona nchine randi meta tamitiga igana bondo enyomba neyemo nyomba neyemo tobata ngono nyaba muraba ino ababamino mbamenye tiga mbamenye tiga ntumu yango twakinire yanke yo chitogosera choose na basirete bagata ko beke kosho na kini era ndende kie bangete bagakora kine karaka yanko era nko ba support ya support ya lengera kina ba kwetire ndo musenera na bakalere ko runye ka rwarta ko rena mutaka to nguru muntu mumwe ni mwaega iga sirete baada ya tato mino gusira tata gatangana anko yana koruma yo ngote abana tinde kuga nera gasira na tinde kumwaerega ngo era matanga mbia erete matanga tayari tubu yalendera kini mba maisha tana hara furugo na era bakamubekere caution lakini bakagambe kina 1 month kekaera karakera bali korukoti bakamate mwanda murusumo bere mweni bakakora arrangement bangende bali batachi kwa pire kina kabere matanga bakaleta mobere na coin immediately amuga ko yakaini go okay poleni sana na bondo chenga iga ikineke nege kong sana by the way na bamubokina na barabune chikazi ni chino gusa no mukinire tenka gai barabu relationship yeno ngakia linga bakabone ga bachiko wonchoka iga na banana mba abaga chitoko chiko tunu wala sisa go toboro lakini woro mbo mu ina abo bagoshinda bagosumeke bintoro ikabona mbara mbuntu akinire tango na banana baram na bono felisto wetekina abara over 50 ikabona ntomu ikirete karto kina tokiniranga lakini ngokwana mure buya gokwana toyengebya karuma tato mina tarase karatu akomina ndina babachikaze chito tuna bato gokwana ayibona buno mu muromo neno muntu nabara buli kwanya kogenda kumulige mu bulinga ninkeke urongeke gendrete felista esto asinyanete esto karto yengo rebona wanya kwando chief no twa divanete kabisa kera ko mote binjinga mote bana wanchire tuanje tuentata isko gali tatamwenyo akakano bo chief agateba tinkwanja ngana kale ni gwali mpara igoro gamotebya aya nakire para goro intata tatokala kitatu entata para karati ndiko rukane ibya geta sawa akakana pia bondo ka divana na felista kurunto nyo kumira nere ntonyo communicate ko tin to korana iga bakore party abne amwara ya abne to kore party nere toira na woche nyo ko tin muri ko kwanirana ko tin ndro kwana nere kende yons kera to kwana na bondo che na bwata se na ndes cha gutumi ka chibe cha abara ko bwata na akorteimi ochikumira ni osumira ni wo mwara akorteimi ngabona mo boete mo gotwa munya ko enda iga kiro monto kora mwira na guchanga tuira na ntu atagarra situation yeno una nkaga iga ngakibonere kwanza especially mamo mino ngakiaga endreta yoroche ubugima bwaye kuruta to mina sira mbakabone kurumo gakasira umongino energy ya na mwara teribuya abana stress ntudura stress sana natoka kwa chipiki chipara yani mtu ate kwa ndivyo kini one ya chance tiba kolegas ni kesto nyama ngero to korage ni wanje ne pipi squeezing kandi para inde bona bakata swa kesko to karekende turagire no ngina talibuya mongina nyene riti ya talibuya na mwara kwa ngo machara kwa na wo tanta ne stress jingi okay eloya ngai mwanyorete eroya mapema chiba situ akorete chomo chango majitua cha kireterende kera bale bamnyoka babwatero tukayole antite megatero nere ya erega takwanda ochiani nteto konye ababwote nyombe tiko twara roya tugomnyoka njibe chito gachakire bina rento gatwara roya bakaboni munko mwakana muri kumwakana twale nguru mapema onye mama mwa mama oyo baba bona koyo nera na asirite una tata asirite nera na chita gasira paka nao nitie ngombe kurusoba alikiombu ekole kina iko chibaza ni shinga tu atana to kana sero lakini bado ntu akarto ne mechango ne chikaze ni chana chinyinge chikaze ni chana ichi matega chikaze ngoro so mama mechango to kwata makoli chibaza tu ile sero era yo te fire ngu igoro ga kale bakabasa ne kuru coding attendance
muraru na niru butano mapema rende lakini gochiba ni gantu baka toka mote twera iru pe wana to konyana na manganaya lakini bado no muri nere na ngonya ko babwate sia ngoto bwate sia lakini wana to kumanya ko sawa kama kamukirie njaregete muri shwa ndolishwa ngobono na mubwate imani nekineke buna muroche buna mokonya kugenda muroche nga at least nkere buya gosenga ekine kebwate kubuya na royere genuine ekine kera tebya lakini bone sengenje roro chibesa njire muina abanyeni tukuranga yito ngo kombre ni era ali atebana that's the wrong ya chire no watema ndoko keya mangana ya tokora uno bwango kera to ikartwanya gusiki umutu umutu bona ngito ko ali ko na twengera ne nkwa banda tole kurango to seri korwa madara ni chibesa cha tumikiri cha weska ba tumira ngo ata ko tubu lakini bone indriye kena yito no to tigira na ndata no tigetega ubona boboro mubuito ngakibona ngai atagete murukuruga gose bona nonye binte bi onasomo gambi takwanetie bino somo gambi takwaneti akare munkara bagate bakakale kona mata ali se para mate bagate ate chikoni mugakora lakini ono batete muske gochimate lakini awa baisika barabuga nto bale shua na bago chikolgire TV oru mwa batuire to kurwa baka mata ali ene yanko ane kuruma matoka ayu na ntwagale mikuru mate na no to bagashitiga naro ko support ya se family yo mochiga ya sponsor ndatayo ko support mapema tu alengamo ni yango ya ya support ya lakini ashitagasira onye nabantu gaiga bekinyoro mchometa sendwete nkororanga at least ebintu bune bikoba abantu ngo intervene bale abekinyoro nonye gaiga bakwanira manganaye inu ndetayo nonye bekinyoro bali ko support ekinyoro mapema ndata asirete ntuma dona tu akorto kira ndo na mura kirisku mutarago cyane abantu bagaimoka bagaenda gutangasa na yango yana maremu yosire na rotangira tata tindeku bona abantu bakangusobwo babona inkirendo oya gutangira umuro watatindeku bona abantu iskano soko chi abange ntokanya ko barekebisha oko bate no bwiskimba chikaze muna istakinire ti abona ntubona ya familia abanyene kenyero ikiama ita abantu bakebaka bamatena tata bayenge babiri lakini chango njenga abona batigeta abana babo maya abo bagoto ambibi nabo ba maete byenki kyandra te se familia igobo bambura aboke bona abantu uchikomwera soko kumina nabo yengeiga bona abarenga rutu umuntu bete ko shono mongo lakini abantu bete ko jina bayibisete bagotukumina na barukuti anda bena uchinso batari koroka na firichi batanya koroka na batamanyiriga okay poleni sana ngo basabara tonya saba konya mangana ya ire buya muri atumugaka nimete by the way kero muri iska gaiga amatanga naba ekero mwatindikira umuntu at least chinkorongo chachire cia tuli yake kini wonega munari mochariga mwanya kwenda by the way komora gusema gukani mwajali ndo atema kwenda ne rasponi ne sister yane tugatema ndi tweterania alitorigero mubira na kyendera kile tugete mali tugatebuwa na sa arustu friche chia kisasa chia rogorali akabe kuchichi nyumba cha mate mibire saligete onga yare general level 6 mata no abekira wana akabe kuchi muchari chinkoro cha mate tugatebu chiru muchiri mwenda matali muchari eri ene liembe pibona mura usana no boriro remibire ra nemebe yeko rusuna na maje bino kwanda yabe kwali wante ko choko be ku friche chia rogoro tugatebu kwa mwenda mwana muru so boriro igobona na somo yabo ikabisa proper umaya kwanda korro mubiroli tokara nto bato na bali bagate tobagorora yana mabere bakurwa bakonyonchi packet ibere tobate antu nto abwata kende tokairana kururi nto nyakanda mwanya kwanda naenda kwera na gochiora poleni sana unatete nkoeli bageri tarageta mumbromino o plead no muntu toligirete kokani kuino nkoroki meta abantu bakoligere inka TV by the way nabange sana tokomanya ujyo gokunu asona na se family no ndagera nkorecha muri mwamisi no neke barwa bunabona atebire ngaba mura no muri gaiga tari ngambu ya muri kunyara ko provide no mungina gai a plead no nechi lawyer onde naro ra sona nime abakonye kiniki okoligere gai rafona nani namba ya yesi era to basabira banje bategerere byemana mwali yere TV yenka ndoto basaba bakonye ngo je family ntore ne birre binga tuarere myake tato tanse gukuntu anyakolia abo tole gato wikaiga kirito abanyare kana gitokolia tuanjera na tai tueteire tari kuanja guto kwalenga na tutiko mogaka bere muchalinga tienda nduwana to basaba bakonye ene ero era kunune gentekeiga etokonye etokore ndubuna no bwango tuene mogako minto tuira ni obo tuira ni obo murubaka goita tokole chikas chitu family te enyare goten ya sante ndo bwada kende kiae abaga tokonye family no chiuna tole aina abana bachiteska tubwata abochokoro
tubwata bamura bana barute skuru yonde form 5 ngo ranje gatokonya bagatokonya nchende yansu asante na nabone namba yesi namba ya Nesi 07 96 09 28 49 nakwirorera gima ngokwirorera nainda namba ya Nesi 07 96 09 28 49 Marieta Marieta Charles Marusha Nyangoto. Okay. Asante sana Charles, sasa uko na 90 tutakuwa na mumuro mino yonde ane twabasabirania mayo. Asante. Machumba yetu rande gocha no mumuro ndebwe family na inde nero tuligeti by the way baka twachaga iga mwaba gokoro mugano yo. Karibu sana. Samarita ngakyo kuru. Samarita ngaro kujari nyamali. Nyangoto. Nyari kwa tuligeti jare. Enje na bali. Naki watu manyete. Na leko ndiye pipi. Kamera yo mukawere nere driver ye. Kamo era sanda magana ntuntu gato bakon. Agante vinga ngi namba yao. Chengo akere. Kaira motoka to yakanga kiranga mwere serafia. Agante moja. Nele mwaza na mwana mwangi nataya. Ande toka wate ya mubanga mwa chocho pia. Kera to wangere. Era na twabanga lenda mwana ngakire sime mwacha twabangira ni mwana yo mwachire motokanya. Okay. Itanga ni poleni sana asa ya mwogo iteraga mumuro mino kwanira mange na mamo mino nere no tweresire timetinga ayenga kioga ndrete ga iga nkaga iga na indenga kio feel it about the situation ye more bono inga iga kuro mwaka sirete nali mucha agara mwaka sirete na mucha ndo mure mwa kwa chagete lakini ndukuru mwa na to amete na nyamba sange na to amete ga nke to to ga nyambe na to amete ga ngine kara to aja nyana de mondo tangi nyambe ne ya ande nyamba ne family ni kenyero kia ga ne yanke nali mwa to aja tangi nyambe ne ya yonchari ana to amenyire miake yonse lakini to akometinga lakini ande mocha ga nyambe ne na nyambe na to kinene Adangani ndagere yabaka zikirega. Iyi talenge boyo. Uboge mo boyo na ko musasire tamangana ya matanga. Ama twetera mo ko musana bwindagira. Na sitomende chiramba cha abantu menyete. Ndiro muro manne tomende chirandi abande bene school bale. Omongino yabe bamenyete hai. Ndewe naenda wanata tukobori mumuro mini lakini tiyanko bori aye ngaki alinge baka numo iga mwaga chitisa igaga iga nyumba ndo chene ye moyoka ngaki mutaga chitisa igaga kobo bori mobono boino wane tuika twa anekere kara bona twaji twa una kara iga kole school che school ane na ikitenga tigeranchira karo ya kole school na to ga ta ko ke nyumba gaika anjina ta ko ke nyumba ga school tukanyara kinde mwaka ndo ikire busira bwango utarabike nyombe ona mwana ye mwaka gachakira abunde bitikwa gazo ona chirandi ona togena chirandi no tometa na to nyakomenya kino bo manage family to bwa na ino mubata chi family tato mina tarasira ngai chirandi bado mwalingi tata ekera tata tarasira njene randi na lenge mumuro mane skuru alenge ameto mayango yana mwene mayango yana mugi okay Gabono ani umoro bakongobora lakini nakolemereria abantu baminto ndo basi orata ke gotokanya na gotokanya somo abo wacha abantu babaye family bakubarwanie sege yoboremo baraligereje video inga kyurata ko batebe ibona tako batebe nga bole mu babo mbororo moino bando roro batigana magana yo mwaka tata nina bagambi babakonyira bagambi babasoime bacha basoa masakarari twali tubwate bacha konya tumeka nabone ba dasti ba teto ba masakarari mugambi atenga tigira masakarari ga moje konya jeans odo tigira masakarari jeans atenga na moje to konya baada ya skuta wana tumatinga na kibali kala masakarari to abata akorukot okay bado kinanke gendrete ayebunore gaiga as a person ende naye buna gwachite ko toligi yote ko tatabye mungano yo ngakyo cha kwaringere buna tato mino baada ali mochari enda mangana ya unari nkaga iga muri buya yani mora imbeto yo nkaga iga as that now yani kwalenga likwane igo gotaka no mwago nara nibu na maskani ana ndutuebe tumanga ndu mubure to ndu nakwete lakini natindegeto
Bano murabona iga ntokonyara kweba senje none mateka. Birengeri byombiri mukura mangana yale tugocha. Are tu ya tinde ko. Ando tuwe bona abantu bande bakwebanga. Mwebuli ona siretu. Okay, asante sana. Your brother naro enere last born. Renta itachega iga atoe ngana limo trachi gukura video. Neto abasaba iramaya. Tiganya saba kon. Na waste gotoligi ni metenga omonto naro na aboyo mubweka by the way. Abakoligere video onyorenga mwakonyero. Asante sana tigangira nego cyane last born ye family nero ri school actually tabinga kiagendereire at his age ni meta amangana yago cyaba makongu sana nga kiagendere school gocha bakaboneka kurutato mwabo asira mwachuba ye nairanire gocha ni last born ye family nero ri school ntatato resa bugima bwa ss school nga kibole nga kiakonyore school fees na mahitaji ya school since tato mwabo asira bakaboneka. Karibu sana Samarita na kikoro. Samarita yongoroko Anthony Nyangoto. Esa Anthony form irengoro. Form 1 lakini form 2 wana nachie. Wana yo mwasikire form 2 gochi. Akibo gima bwe school bole mama mino na tora sana no konyore school fees ne problem kurutato minasira. Mbaka bone nga kikwa gendere school. Kaina akoleta class 8. Wana nalitoka bano bwoga. Karamuna yani bone school yani nabayabere kwerawa mwishani school. Kini nabo mama anyalitoka nyoro mokonyi. Oyore cousin kanda kansabira libaga ase principal ngaza sauti kidogo ase principal gari emeno yure nyamache nga join form 1 principal yeka nyara kontegera abego nyagon support na bandanchi na bonkora gera bira wakana besa naba nyarete kontegera ono kalinde school na bonyora yani ne bakingo concentrate asama soma abakonyore birangere ibinde byatata byanyare kurumega byanyare gontantani na tutemna neri temne ngakana na bonyora kwa bere confused ana bona yandre gocha ani okoremere litu yani turatebe pole sana na unako genda form 2 we hope nganya sanko bakonyare at least onyore no nyomo montorata kego kwa kanere school fees abantu nabo bakweru kwa kanene no school fees osa inota getoga ndeko somo kuri muche no nyoko nye situation ire nkaga gabuna mamo minari gaiga no roche ngombo ngimamburi buya lakini gendera kolemere ligo tokumanya sanko bakonyare Mancho maliga tukakolere gabo mugano yo kurugaiga ase family ko igure muna batoresire gocha is problem nga ya chakrete mbaka bone gabuna baliga bado mbaranyora the green light yani bama yatinga ngakiwa okora akineke kere buya bale tatato mwaba gocha gaiga after 3 good years in mochari mbaka bone ga no ali nino mumurana toresa gaiga no nyoko genda gali mba kunyara kuligere lyo mubere okoba obere transferred from the normal mochari okagenda gali oirirwa se mochari eliende ase mibere esarigete twabaga niria mayabune family gaiga buna tokurugaiga na kore nginga ondo ligere story balimo gokunu tobeke number ye brother yae gabwe first born number no rega ase screen if you want to reach the family anything kelio bwata ne banga ne ndagera school fees yo mwana chiloya sigo abantu bali bakora koti baranyare ko hasten ekesi ekegendere buya bale tomo berega iga batashukuru sana tini komenta mange nganda goto support enamba yeto ya Inka TV no rega bwa ase screen igoro gabo unye gotete goto consult about anything ose support ende yonse namba yeto no rega bwa ase screen gatomera nenda next story amaletani Bridget karibu genda goto support genda ko subscribe ko like na kushare chi video cheto chikera abantu abange asanteni sana.